Kegiatan monitoring dan evaluasi alat sirine Gunung Api Agung di Banjar Dinas Temukus Desa Besaki Kecamatan Rendang Kabupaten Karangasem. Om Swastiastu, saya Yohan Sidiana sebagai pengurus di Banjar Dinas Temukus. Kebetulan untuk alat sudah saya perbaiki atau saya bersihkan setiap bulan untuk menunjang kegiatan atau menunjang kebencanaan, karena adanya alat ini bisa membantu masyarakat kami di lingkungan kalau umpama ada bencana-bencana yang mendadak. Kebetulan semenjak adanya pemasangan alat ini, masyarakat kami di Temukus sangat merasa bahagia atau merasa lega, karena setidaknya nanti kalau ada bencana apapun pemerintah sudah siaga.